英語学習の時間がやってまいりました。 How are you doing everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか。 NHK ワールドニュースを使って時事ニュースで私たちの英語力と情報力を上げていきましょう。今回のニュース、山本投手もなんと LA ドジャース入団、 MLB 優勝間違いなしかということで、日本中の野球ファンがですね驚いていると思いますけれども、山本投手も大谷選手と一緒の LA ドジャースへ入団することが決まったというこのニュースを使いながら、私たちの英語力と情報力アップしていきましょう。まずこのニュース、字幕ありで確認してニュースの内容を変えていきたいと思います。次に、日本人が苦手と言われている英語のスピーキング力アップのために、しっかりと英語を話しながら単語の意味、そしてニュースの詳細の意味捉えながら情報力アップ、単語表現力アップ、そしてスピーキング力アップしていきましょう。3番目は、字幕なし、英語のリスニングだけでしっかりと学習した単語表現内容を聞き取れるのか、リスニング力上げていきたいと思います。ここまではインプットやっていきますけども、次は4番目、アウトプットの練習。このニュースから得た情報、そして感じたことを自分の英語で相手に伝えるスピーチ練習を、マイクロソフト生成 AI を搭載したチャットを使いながら練習していきたいと思います。どのようにスピーチ力を上げていく練習をしているのか、デモンストレーションもしますので、ぜひ参考にしてみてください。英研究家事チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方を迷わずチャンネル登録、そして高評価ボタンのクリックもよろしくお願いいたします。少し早いですけれども、日本の野球ファン、日本の子供たちに大きなクリスマスプレゼントになったのではないでしょうか。それではこのニュースを使いながら、私たちの英語力と情報力上げていきましょう。 Let's get it started。 さあ、それではこの左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿ありで見ていきたいと思います。原稿読まれているところにこのようにカーソルを合わせていきますので、字幕が必要な方は参考にしてみてください。字幕がなくても聞き取れるかも、聞き取れそうだ、チャレンジしてみようという方は、右側の字幕は無視してですね、左側の NHK ワールドニュースだけ見ていただければいいと思います。それでは、このですね、サプライズングプレゼントのニュースを見ていきましょう。Let's try to understand this news with English subtitles. Let's try it. Well, that was a pretty unique, look on his face, but let's hope that he keeps acting as a guardian of the region.Now, here's a breaking news in Major League Baseball. Multiple U.S. media outlets are reporting that Japan's ace pitcher Yamamoto Yoshinobu has agreed to sign with the Los Angeles Dodgers. The reports say it is a 12-year contract worth over $300 million. The 25-year-old right-hander was a starter with the Oryx Buffaloes for 7 years.Over the past three seasons, he has dominated the Japanese professional league, leading all pitchers in wins, strikeouts, and earned run average. He won the Eiji Sawamura Award as Japan's best pitcher 3 straight years. Many MLB teams had been trying to sign Yamamoto, including the New York Yankees and the Los Angeles Angels. Instead, it looks like Yamamoto will team with Japan's star player Otani Shohei, who recently joined the Dodgers.さあ、いかがだったでしょうか。字幕ありでこのニュース見てみましたけれども、ニュースの内容を捉えることできましたでしょうか。 NHK ワールドニュースの初めにですね、ここは関係ない部分が入ってましたので、ここからですね、 Now here's a breaking news ということで、速報ですというところから始まりましたけれども、なんと沢村賞を獲得している山本投手もですね、いろんなチームの誘いがあったけれども、ロサンゼルスドジャース、スーパースターの大谷翔平さんと一緒のチームに加入するということで、これでですね、メジャーリーグの優勝がグググググッと近くなったのではないでしょうか。このハッピーニュースを使いながら、私たちの英語力情報を上げていきましょう。次はですね、英語をしっかりと音読して英語を話すことを練習して、日本人の苦手と言われている英語のスピーキング力を上げながら、難しい単語内容を捉えていきたいと思います。視聴者の皆さんもですね、声が出せる方は一緒に英語を楽しくですね、話しながら歌を歌うように英語を話してスピーキング力アップしていきましょう。この部分ですね、このニュースと関係ないのでですね、端折ってみたいと思いますけれども、ここですね、山本選手、
ここから行きたいと思います。Now ですね。ではこの部分しっかりと楽しく一緒に英語を話しながら右側の日本語訳とも照らし合わせて内容を見ていきましょう。それでは行きたいと思います。Now here is breaking news in Major League Baseball, multiple USA ですね。これアメリカのメディアですね。アメリカのマルチプルというのは複数メディアですね。USA Media Outlets are reporting that Japan's ace pitcher Yamamoto Yoshinobu has agreed to sign with the Los Angeles Dodgers. The reports say it is a 12-year contract worth over $300 million ということで、ここまでですけども、右側に日本語訳出てますけども、複数のアメリカのメディアが伝えているところ、ブレイキングニュースとしてですね、速報として伝えているところによると、日本のエースピッチャーの山本由伸投手ですけれども、正式にロサンゼルスドジャースと契約を交わして、報告によるとですね、12年契約で300ミリオン、ミリオン100万ですから、3億ドル今1ドルが140円ぐらいですから、450億とか500億近い契約になりますけど、10年でそういう契約を交わしたということですね。それでは、ここですね。難しい単語表現どうでしょうか。特にないですね。sign with 何々とサインをするということですね。そして contract 契約 worth over worth というのは価値があるんですね。ミリオン100万ですから300ミリオンで3000万ドルオーバー以上の worth 価値金額で契約をしたというですね。3億ですね。300ミリオンで3億ドルということです。さあじゃあ次、ここですね。音読をしながら内容を見ていきましょう。若いですね。 The 25-year-old right-hander was started with the Orix Buffers for several yearsOver the past three seasons, he has dominated the Japanese Baseball League, rating all the pitches in wins, strikes, and earned run average. ということで、まあ、野球ファンは知っていますけども、25歳の右利きのですね、オリックスで7年間プレーした、日本最高峰のピッチャーと言われていますけども、過去3年間ですね、この日本の野球界を牽引してきたということで、In wins, 勝率ですね。そして strikeout 三振、そして and run average というのはですね、防御率ですけれども、このあたりで、まあ、日本の野球界を、まあ、席巻していた。そして来シーズンからですね、アメリカのメジャーに挑戦してどのチームに行くのかっていうのを注目、大谷選手も注目されてましたけれども、山本選手も注目されていましたから、なんと同じLA ドジャースに行くということで、本当に日本の野球界、世界の野球界、アメリカの野球界が盛り上がるんではないかと、そういうニュースですね。さあここどうでしょうか。難しい単語 dominate というのは席巻するということですね。まあ話題を独り占めにするようなピッチャーだったということですね。 dominate 覚えておきましょう。そして strikeout というのは三振ですね。そして and run average というのは防御率ということですね。さあではどんどん見ていきたいと思います。次はこの部分ですね。音読をしながらしっかりと内容を捉えていきましょう。He won the 沢村ですね。エイジ沢村 was at Japan's best pitcher three straight years. すごいですね。 Many LLB teams have been trying to sign Yamamoto, including the New York Yankees and Los Angeles Angels. Instead,It looks like Yamamoto will team with Japan's star player Otani Shohei for recent join the Dodgers ということで、この山本投手ですけれども、 3 straight year 3年連続でエイジ沢村賞というピッチャーがもらう最高の賞をもらっているんですね。そしてたくさんのメジャーリーグベースボールのチームがですね、この山本選手を獲得をしようとしていて、その中にはニューヨークヤンキースとかロサンゼルスエンゼルスというチームもあったけれども、 instead その代わりに It looks like 何々のようだということで、山本選手はですね、日本のもう一人のスタープレイヤー大谷翔平選手が最近加入を決めたロサンゼルスドジャースに自分も入って、おそらく一緒に優勝を狙うということで、もしかするとこの2人がですね、揃うと来シーズン早速 LA ドジャースが優勝するなんていうですね、
奇跡というかですね、すごいことが起こるかもしれないですね。さあ、ではここを押さえておきたい単語表現。Award というのは賞ということですね。エイジ・沢村賞。沢村賞をなんと3 straight years。3年連続ですね。straight がつくと。3年連続でも取っているということですね。Instead、何々に代わってということで、ニューヨーク・ヤンキースとかですね、ロサンゼルス・エンジェルスからも声がかかってきたけれども、代わりに、looks like 何々のようだということで、山本投手ですね、先輩になると思いますけど、大谷翔平選手が最近、ジョインで加盟を決めた LA ドジャースに入ることを決定したということで、日本の野球界のですね、もう輝くスター選手2人が、なんと LA ドジャースで来季からプレーするということですね。それではしっかり英語を学びながらですね、しっかりとこのニュース、ハッピーニュースから学べたんではないでしょうか。さあ、それでは次は3番目。字幕なしでもう一度この NHK ワールドニュースを見てみましょう。学習した単語表現、しっかりと聞き取れるのか、ニュースの内容、英語のリスニングだけでしっかりとキャッチアップして理解できるのかどうか、トライしてみたいと思います。それでは、Let's try to understand every details of this NHK World News, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details only listening English. Let's try it. さあ、それでは行ってみましょう。Let's try to understand without English subtitles. Now, here's a breaking news in Major League Baseball. Multiple US media outlets are reporting that Japan's ace pitcher Yamamoto Yoshinobu has agreed to sign with the Los Angeles Dodgers.The reports say it is a 12-year contract worth over $300 million. The 25-year-old right-hander was a starter with the Oryx Buffaloes for 7 years. Over the past three seasons, he has dominated the Japanese professional league, leading all pitchers in wins, strikeouts, and earned run average. He won the Eiji Sawamura Award as Japan's best pitcher 3 straight years.Many MLB teams had been trying to sign Yamamoto, including the New York Yankees and the Los Angeles Angels. Instead, it looks like Yamamoto will team with Japan's star player Otani Shohei, who recently joined the Dodgers. さあ、どうだったでしょうか。字幕なしでしたけれども、理解できましたでしょうか。英語聞き取れましたでしょうか。こんなことがあるんだなということですけれども、日本野球界のトップの2人が2人揃ってロサンゼルス・ドジャースに入団するということが決まったということで、まさに日本の野球ファン、日本界にとってですね、クリスマスプレゼントになったんではないでしょうか。そして、チャンスがあれば、来年の3月になんと韓国でですね、このロサンゼルス・ドジャースがオープン戦を行うということで、まあ、チケット争奪戦になると思いますけれども、ぜひチケットを取って、この2人を見に行きたいと思っているのは、野球ファンの皆さん全員が思っていると思います。さあ、ではここまではですね、123とこの NHK ワールドニュースを使ってしっかりと英語を学習しながらですね、英語を学びながらニュースから情報を得れたんではないでしょうか。山本選手も12年契約で3億ドルを超える、契約金額でですね、12年契約でロサンゼルスドジャースと契約をしたというブレイキングニュース、まあ、速報ニュースでした。では次は4番目、今ニュースから得た情報を、日本人が苦手と言われている英語のスピーキング力を上げるために、自分のスピーキング、英語を話しながら相手に伝える練習をやっていきたいと思います。日本人ですね、どうしても日本英語を話すのが苦手と言われていますけれども、やはり日本の英語教育というのは受験英語に特化していますので、読み書き聞くはできるけれども、話す機会がないので英語を話し慣れていない、だから英語が話せないと思うんですね。ですから、これを克服するためにはどれだけ英語を話す機会を多く作っていくかということが大切になってくると思いますけれども、今はインターネット、そして生成 AI もどんどん発達していますので、これを使えばですね、まるで人間と英会話をしているようにたくさん英語を話すことができます。それでは今からどんな風に英語を話す練習を私がやっているのかですね、デモンストレーションしてみたいと思いますので、ぜひ皆さんも参考にしてみてください。使うのはですね、生成 AI を搭載したこのマイクロソフトのチャットですね。今画面見ていただいたら分かるようにですね、全て英語になってますけれども、英語で話したりですね、
聞いたりしますので、言語の設定を日本語から英語に変更しています。もうやることはそれだけで、その後ですね、このボタン Use Microphone というボタンを押して、英語でこのチャットに話しかけると、人間と話しているように英語のスピーキングと文字で話した内容について返ってきます。ですので、好きな時に、いつでも好きな時に無料で英会話をしているような感覚でですね、たくさん英語を話してスピーキング力アップできますので、ぜひ皆さんもやってみてください。それでは今からですね、デモンストレーションやっていきたいと思いますので、ぜひ参考にして一緒に英語のスピーキング力、日本人が苦手と言われている英語を話す力、どんどん上げていきましょう。それではこのボタンを押して、英語で軽くですね、チャットに話しかけて NHK ニュースを確認して、最新のブレイキングニュースを得たということと、そして英語のスピーキングしているので、間違っているところがあったりですね、発音が悪かったり文法が間違ってたら教えてということで、最新のニュースをですね、英語でスピーチしながらシェアしたいっていう感じで、まずは英語で話しかけてみたいと思います。それでは行ってみましょう。Let's practice speaking in English. Hi, Bing. I just checked latest news from NHK World News, and it was kind of Christmas present for all Japanese baseball fans. As a practice speaking in English to improve my speaking ability, because I am Japanese and I would like to improve my speaking ability,So I'd like to share the content and the information I got from NHK World News about this happy news with you by speaking in English. Are you ready to hear my speech? And if possible, please correct me if my spoken English is not correct in terms of grammar, pronunciation, vocabularies, or like that.さあ、こんな感じで英語で話しかけると少し間がありますけども、英語で返してくれます。Hello. I'm happy to listen to your speech and help you improve your English. Please go ahead and share the content and information you got from NHK World News about the happy news for Japanese baseball fans. I'll be happy to provide feedback on your grammar, pronunciation, vocabulary, and more. こんな感じでですね、話しかけると英語でスピーチと文字で返してくれます。ここにはですね、いいですよ、で、スピーチ練習するのを手伝いますよということで、どんなハッピーニュース、日本の野球界にとってあったの NHK で、そしてですね、グラマーとか発音とかボキャブラリーもですね、フィードバックしますよということで、こんな感じで、まるで人間と英会話しているように返してくれます。では次はですね、NHK ワールドニュースから見た、山本由伸投手がなんと大谷翔平選手と一緒の LA ドジャースと契約をしたという内容を話してみたいと思います。では行ってみましょう。You know what? This is a super Christmas present for Japanese baseball fans. You know, 由伸 a star pitcher in Japanese baseball field. And he decided to try to Major League Baseball from next season. And the negotiations with many various MLB teams was going on. But as a breaking news, NHK reported that Yoshinobu Yamamoto officially contracted with whopping same team of Shohei Ohtani, that is Los Angeles Dodgers. So,Two Japanese star players, Shohei Ohtani and Yamamoto, will play together at the same LA Dodgers. So that is a super great Christmas present, three days before actual Christmas days to Japanese baseball fans. こんな感じで、NHK からですね、得た情報を話してみました。Thank you for sharing the news with me. I'm glad to hear that Yoshinobu Yamamoto, a star pitcher in Japanese baseball, will be joining the Major League Baseball next season. According to Sporting News, Yamamoto is a highly regarded prospect who has won three consecutive Pacific League Most Valuable Player Awards in Japan.
As per the same source, Yamamoto has signed a contract with the Los Angeles Dodgers, the same team as Shohei Ohtani, another Japanese star player. This is indeed a great Christmas present for Japanese baseball fans, as two of their favorite players will be playing together at the same team. I hope this feedback helps you improve your English speaking skills. Keep up the good work! こんな感じで、帰ってくる英語を聞くだけでもですね、リスニングの練習になりますし、新しい単語や表現ですね。そしてこの生成 AI のすごいところはですね、関連するインターネットの情報のリンクをですね、それぞれつけてくれてるので、例えばですね、このスポーティングニュースというところはどんな報道をしてるのかなということで、これをクリックすると、もうその記事にですね、飛んで、Who is Yoshinobu Yamamoto? Age, starts, and more to know about star Japanese pitcher moving to MLB ということで、アメリカが報じている山本選手についての記事ですね。2023年12月12日の記事ですけども、まあこういうものも覗けると。いうことですね。そして、ここ、違う記事をクリックすると、またその記事に一気に飛んで、吉野部屋元 Free Agent Update ということですね。まあ、こういうふうに、いろんな、この話題についての記事を、まあ、見れるということですね。この Microsoft チャットを使うと、何度も繰り返しますけれども、本当にですね、人間と英語を話しながら英会話を楽しんでいる。しかもですね、たくさんいろんな追加情報も出してくれるので、非常にいいスピーキング練習になると思います。それではですね、英語をどんどん話すという練習を行っていますので、もう少しですね、NHK ワールドから得た情報で、山本選手、ロサンゼルスドジャースとですね、12年間の契約で3億ドル以上の契約になっているということで、まあ、LA ドジャース以外にもですね、ニューヨークヤンキースとか、ロサンゼルスエンジェルスというところからも声がかかっていたけれども、どうやら、翔平大谷選手と一緒にプレーすることを選んだみたいだ、というようなことをですね、英語で話してみたいと思います。では、行ってみましょう。Thank you very much for your feedback and additional information, valuable information. So I think this is also becomes a very big news in United States.Addition to the previous information I got from NHK World is that the contract amount is over $300 million for 12 years contract with Los Angeles Dodgers. According to the NHK World News, other teams such as New York Yankees and the Los Angeles Angels trying to contract with Yoshinobu Yamamoto, but it seems like thatHe finally decided to play with Shohei Ohtani at the Los Angeles Dodgers. This information is I got from NHK World News. And next year match, I know that opening game of Los Angeles Dodgers will be held in South Korea. So if I can get a ticket, I definitely want to go there and see actualplay by two star Japanese players with my son. さあ、こんな感じでスピーチすると You're welcome. I'm glad to hear that you found the information valuable. According to NHK World News, Yoshinobu Yamamoto has signed a contract with the Los Angeles Dodgers for over $300 million for 12 years.This is a huge amount of money and shows how highly regarded Yamamoto is as a player. As per the same source, other teams such as the New York Yankees and the Los Angeles Angels were also trying to contract with Yamamoto, but he finally decided to play with Shohei Ohtani at the Los Angeles Dodgers. It's great to hear that you're interested in watching the opening game of the Los Angeles Dodgers in South Korea next year.I hope you and your son get to enjoy the game and see two of your favorite Japanese players in action. この感じで返してくれます。来年3月ですね、サウスコリア、韓国で行われるオープニングゲーム。見るためにはチケットが必要ですので、このチャットにですね、もう販売しているのか、そしてどうやったら買えるのか、そして競争率は多分高いと思うみたいなことを話しかけてみましょう。では行ってみたいと思います。Thank you very much for your reply. So as I said, for watching actual games in South Korea,
next March, as you may know, ticket is necessary. So could you tell me how to get a ticket for opening games of Los Angeles Dodgers in South Korea next March? And I know that I easily imagine that the competition to get a ticket is very harsh and very hard. So what do you think about this point? Do you think I can get a ticket? さあ、チケットを買えると思うか、競争はどんな感じなのか、いつ You're welcome. I'm glad to hear that you found the information valuable. According to SportsGita, tickets for the MLB Seoul Series will be available online on Ticketmaster. You can also log into the official MLB page for further information. As per the same source, the competition for tickets is expected to be high given the popularity of the Los Angeles Dodgers and the San Diego Padres in South Korea. However, it's not impossible to get a ticket. You can try to purchase tickets as soon as they become available and keep an eye out for any updates on the official MLB page. I hope this information helps you get a ticket to watch the game live in South Korea. Good luck! こんな感じでですね、追加情報を教えてくれますけれども、来年の3月に韓国であるオープン戦というのは、ロサンゼルスドジャースと、なんとサンディエゴパドレスですね、ダルビッシュ投手がいてるチームだと思いますけれども、このスター日本プレイヤーの人がですね、韓国に揃ってオープニングプレイをするということで、勇気づけられたのですね、However, it's not impossible to get ということで、不可能ではないということで、なんとかですね、しっかりといつ、チケットが発売されてというようなことを追いかけるとですね、買えないことはないだろう。もちろん競争は激しいけど、手に入らないことはないだろうということですのでですね、しっかりと情報に目を向けながらトライしてみたいと思います。さあでは、この Microsoft Bing チャットの活用ですが、こういうふうにですね、しっかりと自分で英会話をするように英語を話すこともできますし、自分の英語ですね、間違えたところあったら、修正してほしいというようなことを頼んでいましたので、自分の英語、エバリュエイトですね、評価してもらいたいと思います。これまで話してきたけど、僕の英語どうかな、間違っているとかあったかな、発音どうかな、みたいなことで、まあ、このチャットをですね、AI、生成 AI 搭載していますので、まあ、先生のようにですね、聞いてみたいと思います。では行ってみましょう。Thank you very much for your reply.At the beginning, as I asked you, I am trying to improve my speaking ability in English. So, it is almost finished for my practice this time, so can you evaluate my spoken English? What did you feel about my spoken English in terms of pronunciation, grammar, vocabularies, and expression like that? So, こんな感じで文法とか発音とかYou're welcome. You're welcome. I'm glad to hear that you found the information valuable. As for your spoken English, I think you did a great job. Your pronunciation was clear and easy to understand, and your vocabulary and expressions were appropriate for the context. If I had to provide some feedback, I would suggest working on your grammar a bit more. For example, you could try to use more complex sentence structures and pay attention to subject-verb agreement.However, this is just a minor point, and overall, I think you're doing an excellent job of improving your English speaking skills. Keep up the good work! ということで、まあ、全体的にはですね、いいけれども、subject verb agreement ということで、主語と動詞がですね、一致してないところもあるから、まあ、そういうところ、まあ、マイナー、小さいところだけれども、そういうところを直すともっと良くなるよ、というような感じで、自分の英語のスピーキングも評価してくれますので、楽しみながらですね、しっかりと英語を話して、スピーキング力アップ、そして単語表現、情報力もアップできると思いますので、非常にいい英会話のですね、相方、パートナーになってくれると思います。ぜひ、視聴者の皆さんもですね、このマイクロソフトのチャットを使って、しっかりと英語を話して、スピーキング力もどんどん上げていきましょう。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースの英語学習。NHK ワールドニュースを使いながら私たちの英語力、英語を学びながら情報力もアップしてみました。What a surprise! ということで、なんと日本の最高のピッチャー、山本投手25歳も
大谷翔平選手と一緒のロサンゼルスドジャースへ入団して、来シーズンから MLB メジャーリーグベースボールで優勝を目指すということで、日本人としてもですね、まあ若いこの二人がですね、大活躍世界でしているというのは本当に勇気づけられますし、この暗い世界ですけども本当に、みんなの気持ちをハッピーにしてくれるのではないでしょうか。英検級カジチャンネル、引き続き英語力アップ情報力アップにつながる動画どんどん上げていきますので、英語学習に使えるな、情報も取れるな、なんだかいいななんて思った方はぜひ迷わずチャンネル登録、そして高評価ボタンのクリックよろしくお願いします。お友達で英語を勉強している方がいれば、英検一級カジチャンネルっていうチャンネルがあるよ、英語学習できるよ、情報も取れるよなんて言ってですね、共有していただければ I'm so happy ですので、応援よろしくお願いいたします。 Thank you very much for watching my video series and I hope we enjoy this video and this is a very happy news for all Japanese people. Thank you for watching till the end. Have a good day, stay healthy and goodbye.